ussid töötavad läbi, teevad komposti, et see viimaussi teevad mulda, niisugust kasvumulda, et tal on niisugune, käib siin korja meie viimaussi, et see tal on kasvatab. Rääkis. Ja nad eiks spasat, kada doostid sõbiraavad. No, et kui vihma sajab, tulevad nad välja, siis ta saab korjata neid. Ai, arvassu. Aitäh. Aitäh.